Hallo und herzlich willkommen. Wir schalten gerade live aus Dänischenhagen. Ich stehe hier am Dorfteich. Boah, mein Rücken tut weh. Oh, schau mal, der Mann da. Er braucht Hilfe. Ich stütze ihn und du holst ihm einen Stock. Okay. Boah, ihr seid aber liebe Kinder. Dankeschön. Ihr seid aber lieb. Die Gemeinschaft im Dorf ist cool. Was passiert denn da? Schauen wir uns das mal an. Hey, der Müll gehört dem Mülleimer. Dem ist das doch so egal und jetzt geht er einfach weg. Geht ja gar nicht, wie der sich aufführt. Wenigstens sind hier liebe Kinder. Das ist echt uncool. Als Nächstes gehen wir zu einem Spielplatz, der soll hier gleich um die Ecke sein. Ich freue mich schon auf den Spielplatz. Wenn ihr wollt, könnt ihr ja schon mal vorlaufen. Ja! Ah, da sind ja auch schon die ersten Kinder. Wieso seid ihr denn so traurig? Der Spielplatz wurde abgebaut. Das ist ja richtig doof. Das ist nicht nur doof, das ist auch super uncool. Das ist aber interessant hier. Was machen Sie hier so? Das hier ist eine dänische Schule. Hier duzen wir uns gegenseitig. Das kannst du auch gerne tun. Komm mit, ich zeig dir die Schule. Goddag, femte og sjette Klasse. Goddag, Josef. Die fünfte und sechste Klasse wird dir nun sagen, was sie an der Schule cool findet. Mal? Ich finde es an dieser Schule cool, dass wir Dänisch lernen und Dänisch sprechen. Felix? Ich finde es cool, dass wir so kleine Klassen sind. Jerke? Ich finde es cool, dass alle Lehrer so nett sind. Lone? Ich finde es cool, dass der Schulhof so groß ist. Wie findet ihr die dänische Schule? Cool! Geh mal weg. Buh, das ist uncool! Wie findet ihr den Trail? Ich finde das toll, dass der Trail hier ist und dass viele Leute kommen. Ich finde den Trail super. Moin. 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 Wie findest du den Trail in Dänischenhagen? Ich finde ihn toll, weil er viele Personen aus anderen Gegenden anzieht. Wir finden den Trail in Dänischenhagen echt cool.